Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ. Программӕ уыди чысыл отпусчы, фӕлӕ та нӕ редакци йӕ куыст ӕсног кодта ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, пайдахӕссӕг ӕрмӕджытӕм кӕй кӕсдзыстут, ууыл. Ӕрцыди нӕм чысыл ивддзинӕдтӕ дӕр. Нырӕй фӕстӕмӕ эфирмӕ цӕудзыстӕм къуырисухӕй, ома мӕй дыууӕ хатты. Раздӕрау хицӕн хъӕуты ӕмӕ районты риссаг фарстатыл нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ не ргом здахдзыстӕм цалдӕр районы цы иухуызон лыггӕнинаг фарстатӕ ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ис, уыдоныл. Нӕ цӕст дардзыстӕм, радзурын аккаг чи у, уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмӕ цаутӕм. Хӕрзӕрӕджы цалдӕр хъӕуы цӕрджытӕ бахъаст кодтой, газеттӕ сын алы бон нӕ, фӕлӕ бонцухӕй ласын кӕй райдыдтой, уый тыххӕй. Ӕрыдоны районы Фыййаджыбылы, Рассветы ӕмӕ Бехъаны цӕрджытӕ растыл нӕ нымайынц сӕ бартӕ хӕлд кӕй цӕуынц, уый. Газеткӕсджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ зӕронд хабӕрттӕ кӕсын нӕ фӕнды. Адӕм сӕ фарста фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕгӕн дӕр. Республикӕйы разамонӕгӕн ацы хъӕуты цӕрджытимӕ уыди фембӕлд ӕмӕ сын зӕрдӕ бавӕрдта уавӕр раиртасынӕй. Уӕдӕ хъӕуккӕгтӕ газеттӕ афойнадыл цӕуыннӕ исынц ӕмӕ уыцы хъуыддаг кӕй аххос у, уый сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд ӕмӕ бакӕсӕм не рмӕгмӕ. Танк вовремя получал. Фондз хатты бӕсты ӕртӕ. Ӕрыдоны районы дард хъӕутӕ, ома федералон фӕндагмӕ дӕрддзӕф чи сты, уыдоны цӕрджытӕ газеттӕ исын райдыдтой къуыри ӕртӕ хатты. Мыхуырон продукци къуылымпытимӕ цӕуы Рассветы, Фыййаджыбылы ӕмӕ Бехъаны. Уыцы хъуыддагимӕ адӕм разы не сты. Мӕнмӕ уыцы хъуыды ис ӕмӕ хъуамӕ газет алы адӕймаг дӕр чи рафыста, уыдон йӕ афоныл иса. Дыццӕджы ссӕуы мӕ дыццӕджы дыццӕджы газет сласы. Цыппӕрӕм ссӕумӕ ӕртыццӕгмӕ цыппӕрӕм газет. Сабаты ссӕумӕ майрӕмбонмӕ сабаты газет. Мӕ мӕн сабаты куы ссӕуа, мӕ майрӕмбон газеттӕ хъӕуы. Лӕг уже хабӕрттӕ фехъусы. Фӕткмӕ гӕсгӕ адӕм сӕ курдиат фыццаг хъуамӕ куыстуат Уӕрӕсейы постмӕ арвыстаиккой, фӕлӕ адӕм бынӕттон посты кусӕгӕн ныллӕгъстӕ кодтой, цӕмӕй уый уавӕр сбӕрӕг кӕна Цӕгат Кавказы посты сӕйраг хайады Стъараполы. Подписчиктӕ нӕм тынг гыццыл и. Ну, уымӕй фылдӕр нӕм никуы уыди уӕвгӕ дӕр. Фӕлӕ там махӕн Ставрополы загъта, нӕ центр есть Ставрополе, мӕ махӕн загътой афтӕ, фаг уын не сты уӕ подпискӕйы гаэттӕ. Ӕмӕ нын уой тыххӕй систой, цӕмӕй ӕртӕхатты ма исӕм газет. Почта нӕм ӕртӕхатты нӕ цӕудзӕн къуыри. Чысыл цӕрджытӕ кӕм ис, уыцы рӕттӕм постӕн алы бон газеттӕ ӕмӕ журналтӕ ласын у зианхӕссӕг хъуыддаг. Фӕлӕ закъонмӕ гӕсгӕ газеткӕсджытӕ фӕлхасгӕнджытӕ сты ӕмӕ сӕм ис бӕлвырд бартӕ. Барты сӕм хай-хай дӕр ис. Уыдон фыст сты федералон закъоны бастдзинады тыххӕй. Адӕймаг кӕд газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыста, уӕд ӕм ис мыхуырон продукци афойнадыл исынмӕ бар. Фӕлхасгӕнӕг кӕд Уӕрӕсейы посты куыстӕй разы нӕу, уӕд ӕй фыццаг йӕ хъаст посты сӕйраг хайадмӕ бадӕттын хъӕуы. Уавӕр куы нӕ аива, уӕд йӕ бон у йӕ курдиат тӕрхондонмӕ арвитын. Юристы хъуыдымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй адӕмӕн сӕ бартӕ ӕххӕстгонд цӕуой, уый тыххӕй сыл хъуамӕ сдзургӕ кӕной. Фыййаджыбыл ӕмӕ Рассветы хъӕуты цӕрджытӕ дӕр сӕ хъаст бахастой республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Уый районы администрацийӕн бахӕс кодтой хъуыддаг раиртасын. Мах нӕхирдыгӕй кӕдӕм ӕмбӕлдыдис бадзурын ӕмӕ фыстӕгтӕ барвитын, цӕмӕй уыцы фарста фӕстӕмӕ алыг кӕной, уыдӕттӕ бафыстам ӕмӕ сӕ арвыстам. Адӕм газеттӕ куы рафыссынц, мыхуыр куы рафыссынц, уӕд цы хцайы фӕрӕзтӕ бафидынц уыцы мыхуырӕн, уыцы хцайы фӕрӕзтӕн сӕ фылдӕр хай цӕуы посты кусджытӕн, газетты редакцитӕн та цӕуы къаддӕр, къаддӕр хай хцайы фӕрӕзтӕй. Мӕ уый, хъыгагӕн, махӕй аразгӕ нӕу, уый у сӕхицӕй аразгӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ паддзахады ис алыхуызон структурӕтӕ, кӕцытӕ хъуамӕ ӕркӕсой уыцы уавӕрмӕ ӕмӕ йӕ сраст кӕной. Уӕрӕсейы посты специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, чысыл хъӕуты посты хайӕдтӕ зианхӕссӕг сты, цӕмӕй ӕхгӕд ма рцӕуой ӕмӕ адӕм ӕнӕ журналтӕй ӕмӕ гаджеттӕй ма баззайой, уый тыххӕй куыстуӕтты разамынд ӕмӕ Уӕрӕсейы нымӕцон технологиты рӕзты ӕмӕ дзыллон бастдзинады министрад уынаффӕ рахастой хъӕутӕм газеттӕ ӕртӕ хатты ласыны тыххӕй. Ацы ӕртӕ хъӕуӕй ӕппӕты фылдӕр адӕм Фыййаджыбылы ис. Цӕры дзы 700 адӕймагӕй чысыл фылдӕр. Домӕнтӕм гӕсгӕ та, цӕмӕй посты хайад куса, уый тыххӕй дзы хъуамӕ 2000 адӕймагӕй къаддӕр ма уа. Дзырдӕн зӕгъӕм, Бехъаны республикон газет рафыстой фараст адӕймаджы, районы газет та дыууын ӕхсӕзӕй. Фӕлӕ уӕддӕр хатдзӕгтӕ скодтам ӕмӕ уынаффӕ рахастам, цӕмӕй Фыййаджыбылы, Рассветы ӕмӕ Беканы хъӕутӕм газеттӕ раздӕрау ласой къуыри фондз хатты. Уынаффӕ йӕ тыхы бацӕудзӕн ацы аз фыццӕгӕм мартъийы. Цӕгат Ирыстоны районты посты хайӕдтӕ ис сӕдӕйы фылдӕр. Ӕвӕццӕгӕн, уыдоны куыст бамынӕг кӕнын ма бауадзын Уӕрӕсейы постӕн ӕнцон нӕу. Фӕлӕ чысыл хъӕуты цалфӕнды адӕймаджы куы цӕра, уӕддӕр газеттӕ рафыссынӕн ӕхца бафыстой иннӕты хуызӕн ӕмӕ сӕ сӕ мыхуырон продукци афойнадыл фӕнды исын. Козаты Алинӕ, Саулохты Лана, Хетӕгкаты Константин, Гаглойты Сергей, Ирыстон ТВ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ацы хъуыддаджы хорз уый у, ӕмӕ цӕрджытӕ равдыстой сӕ граждайнаг цӕстӕнгас. Базмӕлыдысты, фехъусын кодтой, цы сӕ тыхсын кӕны, уыимӕ фарста лыггонд ӕрцыди хорзырдӕм. Ома, фыццӕгӕм мартъийы фӕстӕмӕ газеттӕ исдзысты алы бон дӕр. Уӕвгӕ, адӕм газеттӕ къуылымпытимӕ канд Ӕрыдоны районы нӕ исынц. Ахӕм уавӕр сӕвзӕрди Кировы районы дӕр. Ӕрвылбоны мыхуырон продукцийӕ фӕхицӕн сты Ираны ӕмӕ Ставд-Дурты цӕрджытӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, йӕ къуыри дыгай-ӕртыгай хӕттыты рагӕй исынц дард хӕххон хъӕуты цӕрджытӕ. Ӕмӕ абон не студимӕ мах фӕхуыдтам Кировы районы Ираны хъӕуы сӕргълӕууӕг Плиты Вадимы. Вадим, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Зӕгъ-ма, уӕдӕ уавӕр куыд у? Сымах хъӕуы къуыри цал хатты фӕисут газеттӕ? Хъыгагӕн нӕм тӕккӕ уавӕр у газет хабар тынг ӕвзӕр уый тыххӕй ӕмӕ къуыри исӕм ӕртӕ хатты. Нӕ районы газетимӕ райсӕм республиканский газеттӕ дыццӕджы, цыппӕрӕм ӕмӕ сабаты. Фароны истам алы бон дӕр. Ныр бон сӕ куы райсӕм, уӕд райсӕм иу хатт иу фондз газеты. Адӕм адӕмы дӕр мӕм ӕндӕр уыцы хабар нӕ разы кӕны, уый тыххӕй ӕмӕ нӕм нӕ уыдис уыцы къуылымпыдзинад. Ма цы кӕнынмӕ хъавут ныртӕккӕ цавӕрдӕр архӕйдтӕ ӕвӕццӕгӕн кӕнут, цавӕрдӕр хъуыдытӕ уӕ зӕрдыйы? Хъуыдытӕ нӕм ис, ӕмбырд нӕм уыдис, ӕмбырд нӕм уыдис ацы мӕйы. Мӕ хъӕуы ӕмбырдмӕ ӕрбацыдис нӕ районы прокурор, хицау, нӕ администрацийы хицауадӕй. Мӕ йӕм систам фарста, цӕмӕй нӕм уыцы къуылымпыдзинад ма уа, уый тыххӕй. Мах уымӕй уӕлдай ныффыстам нӕхӕдӕг писмо Беслӕны сӕргълӕууӕгмӕ, постӕйы хицаумӕ. Мӕ абоны онг дзуаппмӕ хъуамӕ кӕсӕм. Нӕма нын дзуапп нӕ радтой. Ер афтӕ зӕгъынц, нӕ домӕтӕм гӕсгӕ дӕр афтӕ у. Кӕд уӕм цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ сывзӕрди, уӕд фыццаг фыстӕг арвыстат постмӕ, уый фӕстӕ уын дзы куы нӕ ницы рауади, уӕд дарддӕр уӕ бон у уӕ курдиат тӕрхондонмӕ дӕр бадӕттын. Уӕд нӕ бон уыдзӕнис тӕрхондонмӕ дӕр бадӕттын, хъӕмӕ кӕсджытӕм уырдыгӕй дӕр дзуаппмӕ сын радтой. Вадим, нӕ уый ды та дӕхӕдӕг хабӕрттӕ кӕцӕй базоныс? Мӕхӕдӕг хабӕрттӕ базонын районы газетӕй. Уым алцыдӕр фыст цӕуы. Спорты хабӕрттӕ, политикӕимӕ, культурӕйы хабӕрттӕ. Уым алцыдӕр фыст цӕуы ӕмӕ уырдыгӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, телеуынынадӕй интернетӕй дӕр. Ома, ӕппӕты фыццаг газеттӕ куы райсыс, уӕд кӕцы газетмӕ ркӕсыс? Уӕд нӕхи газетмӕ ркӕсын размӕ. Ой, нӕхи газет у нӕ районы газетмӕ, ома йӕм ӕркӕсын ӕппӕт фыццаг. Ӕмӕ дзы ӕппӕты тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цавӕр ӕрмӕджытӕ цӕуы? Ӕрмӕджытӕ раст зӕгъын хъӕуы, нӕй дзы ӕрмӕджытӕ хъуаг, цӕмӕй дзы мӕнӕ зӕгъӕм фыст цыдӕр хабӕрттӕ нӕ цӕуынц, уый алыдзӕр дзы фыст цӕуы. Уый тыххӕй уӕлдай хатт стыр бузныг сӕ кусджыты къордӕн, сӕ сӕргълӕууӕгӕн Басаты Иринӕйӕн хорз архайынц ӕмӕ сын стыр бузныг уый тыххӕй. Ерма ды уӕдӕ фӕрсон Вадим посты кусджыты тыххӕй нӕ, уымӕн ӕмӕ кӕцыдӕр хъӕуты, дзырдӕн зӕгъӕм, посты кусджытӕ фаг нӕ вӕййы ӕмӕ уый тыххӕй бавзарынц адӕм къуылымпыдзинӕдтӕ, газеттӕ сын чи хӕсса, йе уый тыххӕй. Ираны хъӕуы ахӕм къуылымпыдзинӕдтӕ ис? Ираны хъӕуы ахӕм къуылымпыдзинад нӕй, уый тыххӕй мӕнӕн ис посты сӕргълӕууӕг хицау Тедеты Оксана ӕмӕ ма йын ис, уымӕн почтальон кӕцы хӕссы газет, уый мидӕг дзы къуылымпыдзинад нӕ цӕуы. Цӕмӕй зӕгъӕм, мӕнӕ уый аххосӕй кӕнӕм, уый аххос нӕу. Хорз, Вадим, стыр бузныг, абон нӕм кӕй суазӕг кодтай, уый тыххӕй. Уӕвгӕ, цы зӕгъинаг уыдтӕ Ираны хъӕуы цӕрджыты номӕй, уый фехъуыстам, базыдтам. Цӕгӕйдӕр газеттӕ кӕй нӕ исут, уый, ӕмӕ дарддӕр кӕй архайдзыстут, цӕмӕй ногӕй исын райдайат, уый. Уӕ зӕрдӕ ӕвӕццӕгӕн дарут ууыл. Мӕ зӕрдӕ уыл дарӕм, архайдзыстӕм дарддӕр дӕр. Мӕ Хуыцауы фӕнды, кӕд нын сбӕлвырд уаид мӕн. Уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕнт, нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууындзынӕн, ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон не студийы уазӕг уыди Ираны хъӕуы сӕргълӕууӕг Плиты Вадим. Хъӕуккӕгтӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ цы исынц, уый сӕхи районты газеттӕ, фӕлӕ муниципалон редакцитӕ цы уавӕры сты ӕмӕ нырыккон царды ма фӕцудыныл куыд архайынц, уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм не студийы, фӕлӕ уал ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм видеоӕрмӕгмӕ Ӕрӕфы районӕй. Ныхас дзы цӕудзӕн газет Ӕрӕфы куыстыл. Редакцийы сбӕрӕг кодта йӕ 85 азы юбилей ӕмӕ йыл куыдӕй сӕмбӕлди. Фӕлӕ уын рагацау хъусын кӕнын, ӕрмӕг ист уыди чысыл раздӕр. Цы уавӕры уыди цалдӕр мӕй размӕ газетты редакци, уый фӕивта ӕмӕ йыл бӕлвырддӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм, видеоӕрмӕгмӕ куы бакӕсӕм, уӕд. Ирӕфи редакций косгутӕ ачибӕнтти уӕлдай хъӕбӕрдӕр косунцӕ нӕуӕг номербӕл. Ӕма е дессаг дӕр нӕй. Ирӕфи райони еунӕг газет ачи анз бӕрӕг кӕнуй е фондз ӕма цуппар инсӕй анзей юбилей. Ӕма есуй арфитӕ газет берӕ ка уарзуй, уонӕй. Так, правительственный телеграмма. Дзоблати Альбинӕ газетти косуй ӕхсӕрдӕсӕмӕ анзи. Рӕстӕг куд цӕугӕ цудӕй, уотӕ кустдӕр ӕнцондӕр кодта. Ӕма раздӕр кӕд газет къохӕмбурд кодтонцӕ, уӕд нур ба компьютертӕ куст фенцондӕр кодтонцӕ. Газетти мухурконд цӕунцӕ республики хабӕрттӕ, уомӕй фӕстӕмӕ ма райони адӕни ӕма скъолати цард. Альбинӕ нин куд радзурдта, уотемӕй газет хъӕбӕр къулумпи кӕнуй постхӕсгутӕ, рӕстӕгмӕ ке нӕ хъӕртун кӕнунцӕ газет адӕммӕ, ейӕ. Мах газет ӕртӕ мини дӕр адтӕй. Дууӕ мини ма ӕхсӕзсӕди дӕр адтӕй ӕ тираж. Фал мӕнӕ Почта России ку фӕббӕрзонд кодта ӕ ӕргътӕ. Уӕдта райдӕдта минкъий кӕнун, къулумпи кӕнун райдӕдта нӕ гъуддаг ма ниллӕгдӕр ниллӕгдӕр гӕнгӕ ма еуей уӕнгӕ ӕрхаудтан ӕртӕ анземӕ мӕнӕй уотӕ. Нуртӕкки Ирӕфи редакций косуй еуӕндӕс адӕймаги. Ирӕф цӕуй ӕртӕ хатти къуӕре ӕма уарзонӕй айдагъ Ирӕфи райони цӕргутӕн нӕ, фал ма Дзӕуӕгигъӕуи Беслӕни ӕма Мӕскуй дӕр есунцӕ. Уацхӕсгутӕн ӕнцон нӕй. Арӕхсин рауайуй цӕугӕ таксити, уомӕн ӕма еу фондзӕма инсӕй анзи дӕр редакций косгутӕн машинӕ нӕййес. Уой туххӕй берӕ мадзӕлттӕмӕ рандӕун син нӕ бантӕсуй. Но куст нин къулумпи кӕнуй зӕгъджан транспорт нӕмӕ нӕййе ма цуппӕрдӕс поселений горной полосай ма нӕ бон нӕй еугурӕй освещать кӕнун райони цӕуй хабӕрттӕ. Редакцийӕн яндаг бакаст удта ахурфӕдӕрӕй хъӕбӕр ӕдзӕллаг уавӕри. Е агъуст ин ӕнӕзонгӕ адӕймаг ку фӕййина, уӕд ӕй нӕ балӕдӕрдзӕнӕй, ами адӕн косуй, уой. А зӕнхӕ кӕцидӕр рауӕнти ниттудта, уарун бони ба ӕ сӕрӕй тӕдзуй ӕндегӕй куд, уотӕ. Зумӕгон косгутӕн исуй уӕлдай зин, уазӕлтти алке ӕхе гъар кӕнуй хӕдзӕрттӕй хаст пецтӕй. Рӕстӕгӕй хъӕбӕр тӕрсӕн, кӕци бон ӕрбацӕугӕ ма нин пъол ниттондзӕй нӕ къӕхти буни, уой нӕ зонӕн. Ӕркӕсетӕ фӕрстӕмӕ дӕр. Мӕнӕ дӕр отелтӕ. О, пожарная безопасность полдӕр ага. Не фал, я думаю, вот это тоже вот разное. Ӕрӕги гьӕуӕхӕн адтӕнцӕ Ирӕфи райони газети редакций уавӕртӕ. Райони хецауадӕ сӕ цӕстӕ ӕрдардтонцӕ ачи фарстамӕ ӕма сӕ райивтонцӕ нӕуӕг рауӕнмӕ. Ба сӕ кодта нуртӕккӕ ӕнцӕ хуӕздӕр уавӕри, ес дон, ес тӕвдӕ, гъар бунат чи ес, ма раздӕр кӕми адтӕнцӕ, уоми сӕ уавӕртӕ хъӕбӕр лӕгъуз адтӕнцӕ. Мӕнӕ нуртӕккӕ специалисттӕбӕл архайунцӕ, ӕркӕсонцӕ, цӕхуӕн ӕхцай фӕрӕзнитӕ багъӕудзӕй ечи галуан исцалцӕг кӕнунмӕ. Ма банимайджиан хъӕбӕр лӕгъуз уавӕри бунат ка е, ма банимайджиан куд хуӕздӕрӕй ма кенӕ цалцӕг кӕнджиан, кенӕдта ихалгӕ кӕнджиан ӕркӕсиан лӕмбунӕгӕй гъуддаг. Цифӕнди телеуинунадӕ ӕма интернет дӕр нӕ баййевдзӕнцӕ газет. Уотӕ гъуди кӕнунцӕ Ирӕф берӕ ӕнзти дӕргъи ка есуй ӕма берӕ ка уарзуй, етӕ. Шалохти Лана Мӕхъити Батраз, Осетия, Ирыстон. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕдӕ абон дзурӕм районты газетты уавӕрыл. Не студимӕ фӕхуыдтам Кировы районы газет «Размӕ-йы уацхӕссӕг Къубалты Аркадийы, Рахизфарсы районы газет «Рахизфарс царды» уацхӕссӕг Дудараты Луизӕйы ӕмӕ Ӕрӕфы районы газет «Ӕрӕфы» уацхӕссӕг Дзагуырты Данӕйы. Уой зӕр хорз! Бузныг, кӕй нӕм сазӕг кодтат, уый тыххӕй дарддӕр ӕрцыдыстут. Зӕгъут ма, иугӕр РФ-ы кой райдыдтам, уӕд Данӕ ацы аз уыл сыхӕсти стай фондз азы, юбилейон аз уын у. Стӕй уӕ ӕрӕджы раивтой ног бӕстыхаймӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ федтам, уый ма зӕронд бӕстыхай уыдыстут. Фӕлӕ уӕ хӕрзӕрӕджы раивтой ног бӕстыхаймӕ. Уыдӕттӕ иууылдӕр хорз. Ныртӕккӕ цы уавӕры ис газет, куыд кусы редакци нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ? Нӕуӕг нӕ бакодтонцӕ, фӕррӕвдзӕдӕр ӕй нӕ гъуддаг. Ну, а домӕнтӕ ба ӕвӕджи куд адтӕнцӕ, уотӕбӕл. Еугур гъуддӕгтӕ нӕма схуӕрдзӕнцӕ. Науи бир раивтат ног бӕстыхаймӕ нӕ ӕвзӕрыл дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ баивтой, фӕлӕ хуыздӕрыл цӕгӕй дӕр. Хуыздӕр. Ныхас ма цыди ууыл, ӕмӕ уын нӕй машинӕ. Ома, цӕмӕй цӕуа дард хӕххон хъӕутӕм, сымахмӕ бирӕ хъӕутӕ хауы, хохы чи цӕры, уыдоны цӕрджыты уавӕр сбӕрӕг кӕнынмӕ нӕ, сӕ царды тыххӕй сын радзурынмӕ. Куыд у хъуыддаг транспортон фӕзынди ӕви нӕма? Нӕма фӕзынди, нӕма нин ес машинӕ. Ӕмӕ уын исты... Куыддӕр мадзӕлттӕ кӕнын нӕ хуыдта. Ма ир цавӕр, куыд цавӕр мадзӕлттӕ фӕкӕнут? Е травмацион ку багъӕуа, уӕд нӕхе косгутӕй еуемӕ ес машинӕ ма кенӕ уой хӕццӕ, кенӕ ба удта администраци дӕр нӕмӕ фӕккӕсунцӕ, нӕхе бахатӕн. Ести мадзӕлттӕ кӕнӕн нӕхемӕ нӕма е транспорт. Ерма фӕстаг хатт ахӕм дард хъӕуы кӕм уыдыстут? Хӕххон дард хъӕуы? На адтан. Дард гъӕутӕй некӕмӕ ма адтан. Гъӕуи сӕргълӕугутӕ сӕхуӕдтӕ рацӕунцӕ. Ести гъуддаг сӕ ку фӕууй газетти хӕццӕ, уӕд ма уотемӕй сӕ хӕццӕ ӕмбӕлӕн. Ирон ма къуылымпыдзинӕдтӕ уый мидӕг сты, ӕмӕ уын транспорт кӕй нӕй, уый. Хорз ма ма телефонтӕ Е нӕ гъигӕ даруй. Кӕс-ма, Дана, науи редакци хорз кусы, дзырдӕн зӕгъӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕрыс уӕ куыстӕн, уӕд фондзы онг о редакцийӕн цавӕр бӕрӕггӕнӕн сӕвӕрис? Цуппар не уверена. Фондз та цӕуыннӕ? Цы дзы нӕ фаг кӕны дӕумӕ гӕсгӕ? Берӕ чидӕртӕ сӕ нӕ фагӕ кӕнуй. Кустбӕл нӕ финсгути кустбӕл ниввӕрдзӕн фонд. Еумӕйаг гъуддагбӕл ба цуппари сӕр дӕр нӕ ниввӕрдзӕн. Тӕккӕ бӕлвырддӕр ныхас кӕндзыстӕм уӕд ӕрмӕджыты тыххӕй адӕмы зӕрдӕмӕ цы цӕуы, цы ӕрмӕджытӕ уын нӕ фаг кӕны, фӕлӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕгъынмӕ цы хъавын. Аргъгӕнджытӕ, ӕцӕг аргъгӕнджытӕ сты газеткӕсджытӕ. Ӕмӕ та вообще кӕд нӕм районты газеткӕсджытӕ исчи кӕсы нӕ программӕмӕ, уӕд ӕрбадзурут не студийы телефонмӕ, уӕ хъуыдытӕ, уӕ фарстытӕ зӕгъут нӕ уазджытӕн. Кӕд уӕм цавӕрдӕр фарстытӕ уыдон дӕр фехъусын кӕнут, цы уӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, цавӕр ӕрмӕджытӕ ма бакӕсиккат, еудыты тыххӕй фехъусын кӕнут уӕ хъуыдытӕ. Номыртӕ уынут уӕ экраныл, та вообще ӕрбадзурут нӕм. Дарддӕр уӕдӕ цӕуӕм. Хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ адӕмӕн кусынц нӕ. Куыд ӕй загътам, афтӕмӕй сымах районы газеттӕ адӕмӕн кусут. Цы тыхсын кӕны адӕмы районты? Аркадий, ӕвӕццӕгӕн, дӕу бафӕрсдзӕн. Адӕмы фыццаджыдӕр тыхсын кӕны хъӕуты куыстуӕттӕ кӕй нӕй куысты бынӕттӕ адӕмӕн. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ риссаг фарстатӕн сӕ стылдӕр фарстатӕй уой у. Ӕмӕ адӕмӕн нӕй куысты бынӕттӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ цӕрынц пенситӕй, пособитӕй. Зӕгъӕм, Елхоты советон рӕстӕджы заманты уыди фабрикӕтӕ дӕр уыди, заводтӕ дӕр уыди, колхоз уыди, уый алчи дӕр зоны. Куысты бынӕттӕ, хъыгагӕн, абон бирӕтӕн нӕй. Ӕмӕ риссагдӕр фарстатӕй сӕ иу у именно уый. Ома адӕм арӕхдӕр сӕхӕдӕг цавӕр фарстытимӕ ӕрбацӕуынц, уый тыххӕй дӕр фӕзӕгъынц, куысты бынӕттӕ нӕй ӕмӕ цы кӕнӕм, редакцимӕ сӕ цавӕр хъӕстытимӕ бацӕуынц? Фыццаджыдӕр, материалон ӕгъдауӕй кӕй не ххӕссынц бирӕ цыдӕр хабӕрттыл царды мидӕг. Мӕ куыст куы нӕ уа адӕймагӕн, мӕ йӕ бон йӕ бинонтӕ дарын куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы нӕ уа, уӕд ма уымӕй ма стылдӕр фарста цавӕр хъуамӕ уа? Луиза, ер дӕумӕ та куыд кӕсы Рахизфарс районы адӕм цӕмӕй тыхсынц? Сымах ӕппынӕдзух адӕмимӕ кусут, нӕ? Стӕй сӕм хӕстӕгдӕр стут районы газетты. Рахизфарсы цы адӕм цӕры, уыдон дӕр иннӕ адӕмӕй уӕлдай. Уыдонӕн дӕр сӕ тыхст фарстатӕ уыдон сты. Ну, ӕртӕккӕ хуымӕтӕджы Цард нӕу, афтӕ зӕгъӕм, уый алчидӕр зоны. Фӕлӕ гъер махмӕ, газетмӕ кӕд фӕдзурынц, уӕд фӕдзурынц, мӕнӕ кӕмӕндӕр йӕ крыш, крыш. Йӕ сӕр. Йӕ сӕр, зӕгъӕм, тӕдзы, йе та йӕ кран цӕмӕндӕр нӕ кусы ӕмӕ йӕм нӕ цӕуынц. Йе та свет сӕм цалдӕр боны нӕй ӕмӕ хъаст кӕнынц ӕмӕ сӕм хъусӕг нӕй. Ахӕм, ну, ахӕм Куырдаттӕй хъусын кӕнынц. О, ну, Ома адӕм хабархӕссӕг фӕрӕзты уынынц се ххуысгӕнӕджы. Афтӕ зӕгъын. Уынынц. Уӕдӕ уӕлдайдӕр карджын адӕм мӕнӕ раджы заманы газет цы цы хъару йын уыди, Постоянно дӕр уыцы йӕдтыл нӕ дзырдтам хабӕрттыл, тох нӕ кодтам. Ӕмӕ уыдон сахуыр сты газетмӕ ныртӕккӕ радзурдзӕни ӕмӕ йын сразу дӕр йӕ хъуыддаг арӕвдз кӕндзысты, зӕгъгӕ. Ма нӕм чи хъуыды кӕны уыцы уавӕр, уыдон ма нӕм ӕрбадзурынц. Ну, ӕххуыс сын кӕнӕм нӕ бон цӕмӕй вӕййы, уымӕй, конечно. Ма уӕд абон газеты тых цавӕр у? Куыд уӕм кӕсы? Нӕхи газетты тыххӕй куы зӕгъон, уӕд махӕн нӕ газеттӕн йӕ тых адӕмы хорз хорз хабӕртты зыдӕм, хорз хабӕрттӕ сӕм фылдӕр дзурын растдӕр у, махмӕ афтӕ кӕсы. Ома мах дӕр нӕ газеты фыссӕм нӕ алыфарс цард куыд у, куыддӕриддӕр у, йӕ цӕмӕй хъуаг у, цы дзы хорзӕй, уыдӕттӕ иууылдӕр уыдоныл мах дӕр фыссӕм. Фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр Нӕхи ргом дӕр ӕмӕ газеткӕсӕджы ргом дӕр уыцы здӕм здахӕм, хорз здӕм. Уымӕн ӕмӕ цард цӕуы мӕ ног фарн хӕссы. Адӕймаг хъуамӕ уый ма рох кӕна. Уый йӕ ныфс у ӕмӕ уыцы ныфс ын бавӕрын, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Аркадий, сымахмӕ дӕр афтӕ у, ӕргом здахут фылдӕр ӕвӕрццаг хъуыддӕгтӕм мӕ хабӕрттӕм? Здахӕм, фӕлӕ, хъыгагӕн, мӕнӕ куыд загътат, мыхуырӕн йӕ тых афтӕ куы абарӕм советон рӕстӕгимӕ, уӕд абон мыхуырӕн йӕ тых цыма фӕцудыдта зынгӕ, уымӕн ӕмӕ советон рӕстӕджы хуымӕтӕг районы газеты уацхӕссӕгӕн йӕ бон уыдис ӕмӕ критикон ӕрмӕг ныффысса, кӕцыйы афтӕ зӕгъӕнимӕ бафхӕра суанг колхозы сӕрдары дӕр. Ӕмӕ иу газеты цы публикаци рацыди, уымӕ гӕсгӕ-иу исты змӕлыдысты разамынд дӕр, хицауад ӕмӕ иу дзы исты пайда уыди уыцы куыстӕй. Хъыгагӕн, абон нӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, ӕмӕ дзы исты рауайдзӕн, ахӕм ӕрмӕг дын фыссын дӕр ничи бауадздзӕни хатгай. Мемӕ афтӕ у хабар тӕккӕ. Аркадий, тӕккӕ уал нӕ ныхас чысыл фӕуромӕм, ӕрбадзырдтой нӕм не студимӕ ӕмӕ ныхасы бар дӕттӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм? Уый изӕр хорз. Ӕз дӕн Раздзоджы хъӕуӕй Сокаты Людӕ. Кӕцы хъӕуӕй иу хатт ма зӕгъ? Раздзог. Раздзогӕй. Рахизфарсы район. Уе зӕрдӕ хорз уӕд. Дзурын уӕм Рахизфарсы районӕй Раздзоджы хъӕуӕй. Дзургӕ уый фехъуыстам у. Раздзог. Мӕнӕ ӕртӕккӕ нӕ районы газеты кой ракодтат Рахизфарсы цардзӕгӕ ӕмӕ уый тынг хорз газет. Сӕ куыстӕн сын стыр аргъ скодтой канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ суанг Мӕскуыйы дӕр. Цалдӕр азы систы уӕлахиздзаутӕ. Фӕлӕ гъер тынг хорз ӕрмӕджытӕ дзы вӕййы. Мӕн та зӕгъын фӕнды ӕппӕт мыхуыры тыххӕй дӕр. Йӕ тӕккӕ фылдӕр газеттӕ ӕмӕ журналтӕ ӕппӕлынц хицауадӕй. Мӕнӕ уыцы хицау афтӕ бакодта, уыцы хицау диссаджы куыст бакодта, фӕлӕ нӕм тынг бирӕ хъӕндзинӕдтӕ дӕр, тынг бирӕ. Ӕмӕ йе тынг хорз уаид, газеты та уыцы хъӕндзинӕдтӕм фылдӕр се ргом куы здахиккой ӕмӕ сӕ адӕмы размӕ куы хӕссиккой. Ӕмӕ стӕй уӕд раздӕр уыди газета «Выступила, что сделано», зӕгъгӕ. Ӕмӕ йе ргъодӕттӕ куы сног кӕниккой, йӕ тӕккӕй царды уыдон тынг хъӕуынц. Уыдис дзы-иу критикон статьятӕ дӕр, мӕнӕ ӕртӕккӕ загътой. Ӕмӕ йӕ тӕккӕй царды кӕд гӕнӕн и, уӕд уыдон ногӕй ӕмӕ адӕм гыццыл истӕуыл баууӕндой ӕмӕ зӕгъой, ома мӕнӕ нӕм цӕстдард цӕуы мыхуырырдыгӕй дӕр, мод газет дӕр хуыздӕр фысдзысты, стӕй уӕд сӕ фарстатӕн дӕр дзуаппытӕ исдзысты. Хорз, бамбӕрстам дӕ, Людмила, уӕдӕ критикон уацтӕ, газеттӕ фысджыты нымӕцыл фӕзындзысты ӕви нӕ, уымӕй нӕ уазджыты бафӕрсдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлтты дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ абон дзурӕм районты газетты уавӕрыл. Редакцитӕ куыд цӕрынц, зын экономикон уавӕрты куыд цӕрынц, куыд кусынц ӕмӕ куыд архайынц, цӕмӕй сӕ кӕсӕджы ма фесафой еууыл. Ӕрбадзырдта нӕм ӕрдӕбон не студийы телефонмӕ адӕймаг ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, газетты куыст критикон уацтӕ фылдӕр куы уа, уӕд кӕсджытӕ дӕр фылдӕр уыдзысты. Куыд уӕм кӕсы, уый афтӕ у? Ер дзырдӕн зӕгъӕм, ахӕм рисаг фарстатыл фылдӕр куы дзурат, уӕд уӕ кӕсджытӕ уымӕй фӕфылдӕр уыдзысты? Ӕви ныртӕккӕ кӕсджытӕ бирӕ кӕй не сты, уый ӕндӕр цыдӕр хъуыддӕгтӕй аразгӕ у? Газеткӕсӕг газеты рӕстдзинад куы уына ӕмӕ дзы ӕргом ныхас куы уына, гӕды ныхӕстӕ дзы куы нӕ уына, уӕд уыцы газетӕй хъӕудзӕн, стӕй йӕ уарздзӕн. Афтӕ у мӕ хъуыды. Мӕ уӕд кӕд афтӕ уӕд ахӕм къуылымпыдзинӕдтӕ цӕмӕ сывзӕрди ӕмӕ адӕм къаддӕр райдыдтой газеттӕ исын, нал ӕууӕндынц уый тыххӕй? Къаддӕр та уымӕн фыссынц, ӕмӕ, куыд загътон гыццыл раздӕр, афтӕмӕй бирӕ адӕмӕн куысты бынӕттӕ нӕй, материалон ӕгъдауӕй сты лӕмӕгъ ӕмӕ рафыссынц районы газет 500 сомӕй, 600 сомӕй. Фӕлӕ, хъыгагӕн, посты бастдзинад къуылымпыдзинӕдты аххосӕй Сӕ зӕрдӕ фӕхудти ӕмӕ бирӕтӕ нал фыссынц районы газет ӕмӕ уый тыххӕй нӕ тираж дӕр дӕлӕмӕ цӕуы ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цыдӕр расайдта йӕ фӕдыл уыцы хъуыддаг. Посты бастдзинад хорз кӕй нӕ кусы. Хорз нӕ кусы уый ма Зӕгъӕм, иуӕй-иу участокты, хъӕуты ахӕм участоктӕ ис ӕмӕ Хъӕуты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг фӕхъаст кӕнынц. Газет рафыста адӕймаг, ӕмӕ йӕ мӕй кӕд иу хатт, дыууӕ хатты райсы, уӕд хорз. Бирӕ фарстатӕ сӕм и посты кусджытӕм, фӕлӕ фарстатӕ бӕргӕ дӕттынц, фӕлӕ сын дзуапдӕттӕг нӕй. Ахӕм уынаффӕ рахастой хӕрзрӕджы ӕмӕ иуӕй-иу хъӕутӕм, цӕмӕй бонцухӕй цӕуа машинӕ, почтӕласӕн машинӕ. Ӕмӕ уый дӕр бирӕтӕ адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди ӕмӕ сӕ хъаст кӕдӕм ахӕссой, уый нӕ зонынц, районы газетмӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ сын махӕн дӕр цастӕ сӕ бон у, нӕ бон у уыдонӕн дзуапп раттынӕн. Уӕддӕр закъони цавӕрдӕр домӕнтӕ бӕлвырд фӕткӕрдӕбон дӕр ныхас кодтам, куыд кӕнын хъӕуы, уый адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, уӕд архайын хъӕуы, дзурын хъӕуы, ӕмӕ уӕд хъуыддагӕй исты рауайдзӕн. Мӕнӕ Ӕрыдоны районы хъӕуы цӕрджытӕн уыцы хъуыддаг сӕ къухы бафтыди. Фыццӕгӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ ногӕй исын райдайдзысты газет алы бон дӕр. Дана, сымахмӕ та уавӕр куыд у? Уӕ тираж цас у ер? Цал адӕймаджы фыссынц Ӕрӕфы газет? Мах тираж нӕ, нӕ райони цӕргутӕмӕ гӕсгӕ дӕр хъӕбӕр ниллӕг ӕй. Кӕд нӕ райони финддӕс, ӕхсӕрдӕс мин адӕймаги мӕнкъӕй гъӕуаггини айдагъ Чиколай ба авд мини мӕнкъӕй уӕлӕнхай дӕр, уӕддӕр нӕ тираж ба минӕмӕ ӕхсӕзсӕдемӕй уӕлдӕр нӕбал цӕуй. Минӕмӕ ӕхсӕзсӕдӕ? Ма уый цӕимӕ баст у? Адӕн уотӕ дзорунцӕ, ӕгӕр зинаргъ иссӕй уӕ газет. Ер ацы къуылымпыдзинӕдтӕ иууылдӕр баст сты газетты аргъ 2014 азы фӕстӕ куы схызтысты, уӕд нӕ. Уӕдӕй хъуыды кӕнӕм, Уӕрӕсейы хицауад аивта почтӕйӕн цы субсидитӕ фыста, уыдон, ӕмӕ цӕмӕй Уӕрӕсейы пост ма ныкъкъуыввитт уа, уый тыххӕй йӕ ӕргътыл хӕрдмӕ схӕцыди. Уыцы уаргъ ӕрбадти фыццаджыдӕр адӕмыл, уый фӕзынди тираж кӕй фӕкъаддӕр и, ууыл нӕ. Ныртӕккӕ сымах уыцы уавӕрты хъуамӕ кусат, дарддӕр архайат. Зӕгъут-ма, уӕ фысджытӕ кӕй фӕкъаддӕр сты, уый уӕ куысты хӕрзхъӕд. хӕрзхъӕддзинадыл искуыд фӕзынди, ома къухтӕ руагътат, уӕддӕр нӕ кӕсӕг нӕ ерцӕмӕ фыссӕм, кӕмӕн фыссӕм? Цалынмӕ нӕ куыст хъӕуы, уӕдмӕ кусдзыстӕм. Нӕ къухтӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ мах районы газеттӕй куы зӕгъон, уӕд мах нӕ къухтӕ ӕппындӕр не руагътам, кусӕм, архайӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ хъӕутӕм цӕуӕм, адӕмимӕ фембӕлӕм ӕдзухдӕр. Куыст цӕуы. Фӕлӕ ахӕм ӕргътӕ куы уа, районы газет рафыссыны ӕргътӕ ахӕм бӕрзонд кой ӕмӕ ма посты бастдзинад дӕр ахӕм къуылымпыдзинӕдтимӕ куы куса, уӕд куыд уыдзӕн дарддӕр хъуыддаг, зын зӕгъӕн у. Мӕ зӕрдыл ма ӕрлӕууыдис, кӕмдӕр кастӕн дыууынӕм азты ивгъуыд ӕнусы Ирыстоны почтӕ хъӕутӕм ластой барджытӕ бӕхтыл. Постхӕссӕджы хызын йе ккойы бӕхыл бадгӕйӕ ӕмӕ хъӕутӕм афтӕмӕй барджытӕ цыди бӕхтыл дыууынӕм азты. Уыцы уыцы транспорт, куыд ӕй схонӕм, транспорт ӕй схонӕм, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕстӕ баивтой автомобилон транспортыл, кӕд цыфӕнды заууат ӕмӕ хӕлд уыдис адӕмон хӕдзарад, уӕддӕр автомобилон транспортӕй хӕццӕ кодтой почтӕ сӕ ӕрвитинӕгтӕ, сӕ ласинӕгтӕ. Абоны бон мах кӕсӕм ӕмӕ дыууын фыццӕгӕм век у индустриалон паддзахад стӕм ӕмӕ нӕ бон нӕу хъӕутӕм ӕрвылбон почтӕ ласын. Уӕдӕ тайгайы астӕу нӕ цӕрӕм, тундрӕйы астӕу нӕ цӕрӕм. Дзӕуджыхъӕуӕй, зӕгъӕм, Иран кӕнӕ Ставдуртӕ сты дӕсымӕртиссӕдз километры сахатмӕ бахӕццӕ уыдзӕн машинӕ. Сахат, сахаты мӕрдӕг дӕр фӕуӕд, фӕлӕ уый цавӕр диссаг у, кӕд федтой, афтӕ. Бирӕ адӕмы зӕрдӕмӕ уый нӕ цӕуы, уый фӕлмӕн ныхас у, нӕ цӕуы. Иу хатт ма зӕгъдзынӕн, адӕмӕн дзурын хъӕуы, сӕ хъуыдытӕ хъусын кӕнын хъӕуы, цӕмӕй сӕ фехъусой иннӕтӕ дӕр йӕ уый тыххӕй. Посты тарифтӕ бирӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый редакциты хуыдыг кӕны. Куыд ис уавӕрыл сахадӕн, цӕмӕй редакцитӕ сӕ фӕллойӕн исой фылдӕр ӕхца? Уымӕй бафарстам Цӕгат Ирыстоны мыхуыры ӕмӕ дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзты комитеты сӕрдары хӕдивӕг Габалты Мадинӕйы ӕмӕ нын цы радзырдта, уымӕ байхъусӕм. 2005 азы Федерацийы Советы информацион комитеты ӕххуысӕй уыцы хъуыддаджы тыххӕй фехъусын кодтам хицауады ӕппӕтӕй бӕрзонддӕр къӕпхӕны. Фарста лӕмбынӕг иртӕстой. Куыстой Уӕрӕсейы посты департаменты минӕвӕрттӕ дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, абон уыцы хъуыддаджы ивддзинӕдтӕ не рцыди. Уый нӕ, фӕлӕ ма посты лӕггӕдтӕ ацы аз фесты 5% фылдӕр. Фароны онг мах архайдтам ӕргътӕ сисын ма бауадзыныл, фӕлӕ ныр уый нӕ къухы нал бафтыди. Тарифты аргъ фӕкъаддӕр кӕныныл сахадын регионтӕн хицӕнӕй сӕ бон зынтӕй бауыдзӕн. Мыхуырон продукци газеткӕсджытӕм фӕхӕццӕ кӕныны тыххӕй Уӕрӕсейы пост йӕхицӕн ныууадзы 75 процентӕй фылдӕр. Газеттӕ ӕмӕ журналтӕ саразыныл чи кусы, уыдонмӕ та ма фӕхӕццӕ вӕййы 25 проценты. Посты кусджытӕн мах ӕмбарын кӕнӕм, хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ хъуамӕ сӕхи пайдайӕн дӕр кӕй кусой, уый, фӕлӕ ныртӕккӕ пайда цӕуы Уӕрӕсейы постмӕ. Бакастыстӕм нӕ, байхъуыстам ӕм, ома ӕнхъӕлмӕ ма кӕсут, уымӕй пайда нӕ уыдзӕн, цӕмӕй дзырдӕн зӕгъӕм, фысджытӕ цы ӕхца бафидынц газетты рафысыны тыххӕй, уыдоны хай гыццыл фылдӕр хай цӕмӕй хаст цӕуа редакцитӕн, фӕлӕ уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ хъӕуы редакцийы кусджытӕ. Куыд уыди уавӕр, уымӕй хуыздӕр нӕ уыдзӕни. Тӕккӕ чысыл фӕстӕдӕр бакӕсдзыстӕм, уӕд Рахизфарсы районы газет та куыд кусы, йе ууыл, фӕлӕ мӕ базонын фӕнды уӕддӕр. Ирӕ цы хъуыддӕгтӕй уыдӕр зонӕм, ӕмбарӕм, ӕнкъарӕм, цавӕр ахаст уӕм и зӕрдӕйы ахаст нӕ дарддӕр кусын ахӕм уавӕрты. Кӕд зын у, уӕддӕр кусын хъӕуы, фӕлӕ Ну, уӕ зӕрдӕйы ахаст. Мах газеты куы зӕгъон, уӕд раст зӕгъгӕйӕ, махӕн нӕ уавӕр гыццыл дзӕбӕхдӕр у. Мах фаронимӕ абаргӕйӕ махӕн нӕ тираж фӕфылдӕр и минырдӕг фарон ацы афонимӕ абаргӕйӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ у 4000 ӕмӕ 800. Ну, цӕимӕ баст у, цӕмӕ уын фӕфылдӕр и? Ну, бынтон ӕвзӕр махӕн нӕ хъуыддаг никуы уыди, раст зӕгъгӕйӕ, нӕ? Фӕлӕ Херхёсы минырдӕг ӕрмӕстдӕр нӕхи руаджы йӕ тыххӕй нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мӕнӕ ныхас цӕуыл цӕуы, уымӕ гӕсгӕ нӕ почтӕйӕн ног хицау и ӕмӕ йе Тотраты Ленӕ. Ӕмӕ йын мӕнӕ бузныг дӕр зӕгъын ӕмбӕлы, уымӕн ӕмӕ уый куы сси посты хицау, уӕд дзӕбӕхдӕр нӕ хъуыддӕгтӕ гыццыл фӕрӕвдздӕр сты. Ома мах дӕр раздӕр почтӕйы тынг хъаст кодтам, фӕлӕ мӕнӕ а фӕстаг заман Лена йӕхӕдӕг у зӕронд кусӕг, почтӕйы куыст хорз зоны мӕ мбары. Ӕмӕ уый йӕхӕдӕг дӕр архайы, рӕй афтӕ схойын ӕй нӕ хъӕуы, йӕхӕдӕг ӕй хорз ӕмбары ӕмӕ йӕ бон куыд у, йӕхи почтӕйы мидӕг куыст дӕр афтӕ аразы ӕмӕ нӕ газет фыссыны афон хъуыддӕгтӕ гыццыл рӕвдздӕр цӕуой, уый тыххӕй. Мӕ дзы мах уый тыххӕй стыр бузныг стӕм. Стод махмӕ афтӕ кӕсы, Махӕн нӕ, мах нӕ газеткӕсджыты тынг уарзӕм, нӕ зӕрдӕ сыл дарӕм. Мӕнӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕнӕ уыдон дӕр уарзынц, мӕнӕ ӕмбарынц, мӕнӕ мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Кӕд мӕ бынтон хорз нӕма кусы почтӕ, кӕд ӕхцайы уавӕр дӕр нӕ вӕййы газет рафыссыны тыххӕй, фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр мах афтӕ ӕнкъарӕм, мӕнӕ уарзгӕ мӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ тынгдӕр кӕсынц. Мӕ нӕ цы ӕрмӕджытӕ фыссӕм, газетты цы ӕрмӕг рацӕуы, уыдон дӕр хорз хабӕртты тыххӕй ӕнцондӕр фыссӕн вӕййы, уымӕ гӕсгӕ. Ома цас фылдӕр хабар, уыйбӕрц кӕсты дӕр фылдӕр уыдзӕни. Уӕдӕ, уӕдӕ. Хабӕрттӕ бирӕ, ӕмӕ дзы хорз хабӕрттӕ дӕр тынг бирӕ и. Уый, уый Полинаг хабар. Гайты дӕр ма хорз хабӕрттӕ и, Бакӕсӕм уӕдӕ ныр ныртӕккӕ видеоӕрмӕгмӕ Рахизфарсы районӕй куыд цӕры газет Рахизфарс цард. Рахесфарси царди газетти уавӕри нӕ районти газетти хӕццӕ рабаргӕй ӕй хъӕбӕр хуарз. Ӕ тиражӕй цуппар мини ӕма ӕхсӕзсӕдӕ, ӕма цӕуй ӕртӕ хатти къуӕре. Хузгинӕй ке цӕуй берӕ ӕнзти дӕргъи, ейӕ асланбӕл нӕ лӕууй. Газет ӕхе хуарз даруй реклами фӕрчи. Уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй ӕма Рахесфарси газетмӕ объявленитӕ дӕттунцӕ иннӕ районти газеттӕй алкӕмӕй фулдӕр. Комайти Лидӕ ами косуй ӕвддӕсӕма инсӕй анзи. Ечи рӕстӕгмӕ ин ӕ фӕззелӕнтӕ хуарз базудта. Куд зӕгъуй, уотемӕй ин берӕ хӕттити лӕгъстӕ кодтонцӕ хуӕздӕр кусти бунӕттӕмӕ бацӕунбӕл, фал уӕддӕр ӕ зӕрдӕуарзон газетбӕл некӕд исӕййивта. Мах агурӕм уӕддӕр мӕнӕ зӕрдӕ цӕмӕй барухс уай, ахӕм хабӕрттӕ. Уыдон фылдӕр сты. Уже сахуыр стӕм уыцы ныхасыл. Нӕй, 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 хца нӕй, зындзинӕдтӕ бирӕ. Афтӕмӕй искӕмӕй афтӕ комкоммӕ куы бацӕуай ӕмӕ куы бафӕрсай, цӕй куыдтӕ, иуылдӕр фӕзӕгъынц, дзӕбӕх, ницы нын у, зӕгъгӕ. Гъемӕ мах дӕр афтӕ зӕгъӕм, дзӕбӕх стӕм, ницы нын у, амӕлттӕ кӕнӕм. Сугъарати Кристина редакцимӕ ӕрбацудӕй цуппӕрдӕс анзей размӕ, уӕдмӕ си сӕйраг редакторӕй куста Пелити Василий. Газетбӕл косун имӕ кастӕй хъӕбӕр дессаг, уой туххӕй ахурмӕ дӕр бацудӕй журналистики факультетмӕ. Ачи бон косуй хузесӕгӕй, ӕма рахес фарси цидӕр хабар ӕрцӕуй, уой базонуй фиццӕгти хӕццӕ. Ме мкусджытӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, сты мын бинонты хуызӕн. Никуы уыди мӕ зӕрды ардыгӕй ацӕуын. Мызд дзы бирӕ нӕ фидынц, ӕхцайы тыххӕй ардӕм ӕрбацӕуын нӕ, фӕлӕ дӕ зӕрды куы уа кусын, фыссын, хуыз исын, уӕд ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕрбацӕуын. Рахесфарси царди газет ӕй хабархӕссӕг, мухурконд си цӕунцӕ аналитики, патриотизми ӕма ма ӕндӕр ахсгиаг фарстати хӕццӕ баст ӕрмӕгутӕ. Айдагъ райони цард нӕ, фал Уӕрӕсей ӕма хатгай дуйней ресагӕ хабӕрттӕ дӕр. Редакци ӕй хуарз уавӕри. Ӕ косгутӕ афонадӕбӕл есунцӕ мизд. Газет еу ӕма дууӕ хатти нӕ рамулдта уӕрӕсейон конкурси ӕма уобӕл ӕрлӕуунмӕ нӕ гъавуй. Архайӕм Мӕскуыйы райсынмӕ хцатӕ дӕр, субсиди, уым дӕр цыдӕр конкурсты архайӕм. Ӕмӕ ӕртӕ азы фӕд-фӕдыл райстам хцайы фӕрӕзтӕ. Ныр уже дыууӕ милуанӕй фылдӕр фесты. Ацы аз дӕр уыдзӕн ахӕм конкурс равдысты ӕмӕ мах дӕр архайдзыстӕм, ногӕй та бафӕлвардзыстӕм, цӕмӕй исты рамбулӕм ӕмӕ райсӕм. Ӕхсӕрдӕс ӕма цуппаринсӕй анземӕ Рахесфарси газет адӕнӕн иссӕй хъӕбӕр уарзон. Уобӕл дзоргӕ е, ӕма газет айдагъ райони ке нӕ есунцӕ, фал ма горӕти Ӕрӕдони ӕма ӕндӕр гъӕути дӕр. Редакций косуй зӕрдӕргъӕвд адӕн, уой туххӕй ба ин искунӕгунмӕ тӕссаг нӕй. Саулохти Лана Хетӕгкати Къоста, Осетия Ирыстон. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Абон дзурӕм районты газетты уавӕрыл. Не студийы уазджытӕ сты Кировы, Рахизфарсы ӕмӕ Ӕрӕфы районы газетты минӕвӕрттӕ. Ӕрдӕбон загътам ӕмӕ Рахизфарсы районы газетты хъуыды, идея, зӕгъӕм ӕй афтӕ у, хорз хабӕрттӕ хъусын кӕнын адӕмӕн, цас фылдӕр, уыйбӕрц хуыздӕр. Кировы ӕмӕ Ӕрӕфы районӕн та афтӕ схонӕм сӕ йӕ кредо цавӕр у? Махӕн дӕр нӕ кредо, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хорз хабӕрттӕ ӕмӕ бирӕ ног хабӕрттӕ куы хъусой хъӕуы цӕрджытӕ, газеткӕсджытӕ, уымӕн ӕмӕ газетӕн йӕ сӕйрагдӕр нысантӕй уый у, ӕмӕ ног хабар хӕсса. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый раст уыдзӕн махӕн дӕр. Данӕн ныхас бардӕуӕн? Махӕн дӕр. Мӕнӕ ме мбӕлттӕ зӕгъунцӕ, ног хабӕрттӕ, хуарз хабӕрттӕ мах газетмӕ ба фулдӕр арфӕ кӕнунмӕ адӕн сӕхе хатунцӕ. Зӕгъджан нӕ райони нӕуӕг сӕргълӕугутӕ ес, нӕуӕг хецауадӕ, ма адӕн уонӕй аразӕнцӕ, сӕ куст сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Ма гъе уой туххӕй нӕмӕ сӕхе ахид хатунцӕ нӕ райони цӕргутӕ. Куд фӕззӕгъунцӕ, прозрачная политика, уотӕ косунцӕ. Тӕхудиаг стут, кӕд уым афтӕ уыд, цӕгӕйдӕр уыд. Ир мийагом ахӕм куыст фӕцӕуы, цӕмӕй йӕ бамбарат, цӕрӕгӕн, кӕсӕгӕн цымыдисагдӕр цавӕр уыдзӕн, мӕнӕ мониторинг кӕй фӕхонынц, нӕ бӕрӕггӕнӕн куыстытӕ. Афӕрсы адӕмы, цымӕ цӕй тыххӕй у хуыздӕр ныффыссын, цӕмӕй нӕ рейтинг фӕуӕлдӕр уа, зӕгъгӕ. Ахӕм куыстытӕ фӕцӕуы ныртӕккӕ районы газетты ӕви уымӕн? Махмӕ, махмӕ фӕцӕуы. Мӕй куыд фӕкӕнут? А просто кӕнӕн адӕни астӕу. Уацхӕсджытӕ сӕхӕдӕг нӕ? Ома фылдӕр цӕй тыххӕй фӕнды, цӕмӕй фыссӕм? Ома фӕцӕгъунцӕ мӕнӕйчи уавӕртӕбӕл, мӕнӕйчи гъуддӕгтӕбӕл, курдиӕттӕ сбӕрӕг кӕнӕн, уайдзӕфтӕ нин чи фӕккӕнунцӕ, уони архайӕн исраст кӕнунбӕл. Уон арӕхдӕр цавӕр уайдзӕфтӕ бакӕнынц? Гъема нӕ куст нӕ е райони зӕгъгӕ хеци хъӕбӕр тухсун кӕнуй еугурадӕни дӕр. На редакций кусти кой кӕнӕм. Уоми ба ӕвӕджи рӕбуни гъӕути хабӕрттӕ фулдӕр куд цӕунцӕ, гъе хабар сӕ тухсун кӕнуй. Аркадий сымах та ахӕм бӕрӕггӕнӕг мадзӕлттӕ скӕнут? Скӕнӕм ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ фӕнды, цӕмӕй газет фылдӕр ӕргом здаха хъӕуты санитарон уавӕрмӕ. Фыццаджыдӕр, нырма уал уыцы уой уыцы фарста уал нӕм ис сӕйрагдӕртӕй сӕ иу. Уымӕн ӕмӕ хъӕуты сыгъдӕгдзинад бынтон хорз нӕу, раст зӕгъын хъӕуы. Луиза? Махӕн нӕ газет аст фарсыл цӕуы къуыри ӕртӕ хатты. Ӕмӕ мах куыддӕр нӕм фӕхабар кӕнынц, цӕй цӕй Цы сӕ рисын кӕны уыцы хъуыддаджы тыххӕй? Уӕд алцӕуыл дӕр фыссӕм. Районы цыдӕриддӕр вӕййы, алцӕуыл дӕр фыссӕм. Мӕм ахӕм темӕ ис, мӕнӕ ацы темӕмӕ бавналӕн нӕй, уый тыххӕй нӕ ныффысдзыстӕм. Ӕви цӕмӕфӕнды дӕр бавналӕн ис, ӕрмӕст йӕ фысты хъӕдӕй аразгӕ вӕййы? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй, нӕ зӕгъдзынӕн. Фӕлӕ цы фыссӕм, уый зӕрдиагӕй ӕстод, ну, Уӕ кусджытӕ иууылдӕр сты фӕлтӕрдджын адӕм. Уӕдӕ, уӕдӕ. Уӕ журналисттӕ. Ӕрмӕст ӕрыгӕттӕ фылдӕр Ирӕфы районы. Ӕмӕ уӕ чи ахуыр кӕна ӕрыгӕтты, ахӕмтӕ дӕр уым и хистӕртӕ? Ес нӕма. Хистӕр Редакцийы кусынц, нӕ? Хорз, ер науи районты газетты куыст пропагандӕ кӕныны хъуыддаджы цавӕр мадзӕлттӕй спайда кӕныни? Уый тыххӕй мах бафарстам Цӕгат Ирыстоны мыхуыры ӕмӕ дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзты комитеты разамынд, уымӕн ӕмӕ пропагандӕ кӕныны хъуыддаг у тынг ахсджиаг. Цы дзуапп нын радтой, уымӕ та ногӕй байхъусӕм. Печатные СМИ ни в Мыхуырон продукци чи уадзы, уыдон тынг архайынц ма фӕцудыныл, фӕлӕ уӕддӕр адӕм газеттӕ ӕмӕ журналтӕ раздӕрау нал кӕсынц. Уыцы уавӕр сӕвзӕрд ӕппӕт дунейы дӕр. Хъуыддаг мыхуырон продукцийы ӕрмӕджыты хӕрзхъӕддзинадимӕ баст нӕу, уыцы къабазы профессионалтӕ кусы. Йӕ аххос ис, адӕм интернетӕй кӕй пайда кӕнынц, уый мидӕг. Ӕмӕ нӕ комитет бацархайдзӕн, цӕмӕй алы муниципалон мыхуырон рауагъдад дӕр йӕ куыст социалон хызты ӕвдиса ӕмӕ йӕ парахат кӕна. Кӕсут-ма, ацы риссаг фарста чи у, тиражтӕ кӕй фӕкъаддӕр сты, уый ӕнӕхъӕн дунейы дӕр афтӕ у. Фӕлӕ уым, куыд зӕгъынц, редакциты, редактортӕ, сӕйраг редактортӕ, уый баст у, адӕм интернетӕй пайда кӕнын кӕй райдыдтой. Махмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ис Уӕрӕсейы. Уый баст у, тираж аргъ кӕй схызт, уыимӕ, стӕй ногӕй дӕр та интернет. Цӕмӕй фӕсивӕд ӕргом раздахат, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕ кӕсджытӕ фылдӕр сты ацӕргӕ адӕм, нӕ хистӕр кары адӕм. Интернет уӕддӕр социалон хызтӕ. Ну, бынтон афтӕ нӕу. Фылдӕр, фылдӕр карджын адӕм кӕсынц газет, уый раст зӕгъыс. Фӕлӕ рӕзгӕ фӕлтӕр, фӕсивӕд дӕр зӕй афтӕ ӕмбарын, кӕсынц мах газет, кӕсынц. Мах бирӕ фыссӕм канд скъоладзаутӕ нӕ, фӕлӕ ма студентты цардӕй дӕр. Тынг бирӕ нӕм спортивон информаци вӕййы ӕмӕ уыдӕттӕ уыдонӕн, уыдонӕн фыссӕм. Гъер интернеты тыххӕй уый раст хъуыды у, уый раст у. Интернеты тыххӕй фӕкъаддӕр и газетты нымӕц ну, алы ран дӕр. Фӕлӕ бынтон афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, мӕ мӕнӕ иуӕй-иутӕ куыд фӕзӕгъынц, интернет, все, газет нал, мӕнӕ мӕлгӕ кӕнынц, газеттӕ уже сабыргай тагъд нал уыдзысты. Мӕнӕ уый тыххӕй мӕм иу хъуыды мӕнӕ Социалон хуызтӕ? Нӕ, нӕ. Мӕнӕ заманы кино куы фӕзынди, кино, уӕд адӕм иууылдӕр куыд хъуыды кодтой, о, мӕнӕ цы диссаг, ныр театр уже никӕйуал хъӕуы, театрмӕ ничиуал цӕудзӕни. Фӕлӕ рӕстӕг рацыди ӕмӕ кино дӕр йӕхи бынаты и, театр дӕр йӕхи бынаты и. Мӕнӕ телеуынад куы фӕзынди, уӕддӕр афтӕ нӕ дзырдтой. Ӕрмӕ радиомӕ дӕр ничиуал хъусдзӕни, киномӕ дӕр ничиуал цӕудзӕни. Ӕмӕ мӕнӕ нӕхӕдӕг уынӕм, телеуынад мӕнӕ парахатӕй-парахатдӕр кӕны, фӕлӕ адӕм киномӕ дӕр цӕуынц, театрмӕ дӕр цӕуынц, концерттӕм дӕр цӕуынц цӕмӕндӕр. Германмӕ гӕсгӕ нӕ газетты хъуыддаг дӕр афтӕ уыдзӕн. О, газеттӕ амӕлӕн нӕй, стӕй мӕлгӕ дӕр ракӕндзӕн, уый афтӕ у, дыууӕ зӕгъӕн нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй фӕсивӕд ӕргом тынгдӕр раздахат уӕхимӕ нӕ, уымӕн ӕмӕ ацӕргӕ адӕймаг кӕмдӕр фӕстауӕрцты ракӕны, йе хца йын фӕзӕгъы, та мӕ бинонтӕн исты балхӕндзӕн. Ӕрыгон адӕймаг уӕддӕр прогрессивондӕр у. Ӕмӕ йын ӕнцондӕр вӕййы, мӕнӕ интернеты подпискӕ кӕй хонынц, ахӕм мадзӕлттӕ скӕнын. Сымах афтӕ хъуыды кодтат, цӕмӕй интернеты уын уа сӕрмагонд сыфтӕ, уӕ газетты номыртӕ, дзырдӕн зӕгъӕм, ӕмӕ дзы адӕймаг йӕ бон уыдзӕн ӕхца бафидын, ӕмӕ-иу сӕ исдзӕни нымӕцон хуызы. Уымӕн цы хъӕуы? Ну, мах газеттӕн сайт ис, мӕ гӕсгӕ иннӕтӕн дӕр ис. Ис, ӕппӕт сайттӕ дӕр федтон, фӕлӕ дзы уӕддӕр ӕрмӕджытӕ бынтон ног нӕ вӕййынц, ер цалдӕр бонтӕ сыл рацӕуы. Фӕлӕ ер арӕхдӕр куы ивиккат, уӕд уый уымӕй хуыздӕр уаид. Ер Ӕрӕфы районы Ӕрӕфы сайтмӕ ркастӕн, мӕнӕ Инстаграм кӕй хонынц, ӕмӕ о, мӕ дзы фылдӕр и анонсытӕ. Ӕрмӕджытӕ дзы мыхуыргонд нӕй. Мӕ адӕймаг бакӕсы, мӕнӕ ацы газетты номыры уӕ бон бакӕсын цы уыдзӕн, уый. Мӕ мӕнӕн куыд дзырдӕн зӕгъӕм интернетӕй пайдагӕнӕгӕн, мӕнӕн ӕнцондӕр у интернет байгом кӕнынмӕ дзы цы ӕрмӕг и, уый акӕсын. Уымӕн ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм РФ-ы газет нӕ исын. Ӕмӕ анонсытӕй уӕлдай дзы ӕрмӕджытӕ фылдӕр мыхуыргонд куы цӕуид, стӕй бӕстондӕрӕй уӕд уый хуыздӕр уаид. Фӕлӕ ма мын зӕгъут, зын у Иресы хъуыддаг саразын? Уӕхи хардзӕй ӕви уӕ ӕххуыс хъӕуы паддзахадон ӕххуыс? Уый раст зӕгъыс, Людӕ, фӕлӕ уый нырма хцайы кой дзы нӕма и. Ууыл дӕр уый фидгӕ куы кӕниккой, уӕд, чи зоны, мӕ хъуыддаг фӕрӕвдздӕр уаид ӕмӕ хабӕрттӕ дӕр уже тагъддӕр ӕмӕ ногӕй-ногдӕр цӕуиккой. Фӕлӕ ныр та уый афтӕ, кӕй куыд фӕнды. Уымӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕм хъуамӕ сахуыр уой. Нӕ иуылдӕр разы нӕ уыдзысты. Алы ма интернеты хъуамӕ ӕхца фидон газеттӕн гыццылгай ахуыр кӕнын хъӕуы. Адӕмы уыцы хъуыдымӕ дӕр ӕмӕ фӕндонӕй фӕнды дӕ, уӕд бафид ӕмӕ дын ногӕй-ногмӕ алы бон информаци хъусынгӕнинаг районы газеттӕй. Ныртӕккӕ мах Аркадий бакӕсдзыстӕм Кировы районы редакци куыд цӕры, куыд кусы, цымыдисаг нӕм фӕкасти уыцы ӕрмӕгтӕм вообще кӕсӕм видеоӕрмӕгон. Анзи райдайӕнӕй постхӕссуни ӕгъдау гъӕути ке фӕллӕгъуздӕр ӕй, е хъӕбӕр исбӕрӕг ӕй газ газети кустбӕл. Кирови райони газет «Разми» сӕйраг редактор нин куд радзурдта, уотемӕй газеттӕ нӕбал ласунцӕ аллибон. Уой хӕццӕ ба ма ӕрхъӕртунцӕ рӕфти. Уой туххӕй адӕмбӕл сӕ газеттӕ исӕмбӕлунцӕ изӕрӕй, кенӕ ба никки хуӕздӕр, иннӕ бон. Райони нӕййес киосктӕ дӕр ӕма багъӕуаги еугай газеттӕ балхӕнӕн дӕр нӕййес. Редакций уавӕртӕ ӕнцӕ хуарз, фал Уӕрӕсей почтӕмӕ ес берӕ фарстатӕ. Мах районмӕ газеттӕ алы бон нал ласынц, уый у тынг ӕвзӕр хабар. Мах афтӕмӕй фесафдзыстӕм нӕ газеткӕсджыты. Адӕм бирӕ хца фидынц, цӕмӕй хабӕрттӕ базонын сӕ бон уа, уый тыххӕй. Ӕмӕ кӕм сты уыцы хца, уый у стыр фарста. Мах фидӕм почтӕйӕн ӕхца, цӕмӕй адӕм сӕ газеттӕ исой афойнадыл. Ӕз бирӕ пъисмотӕ ныффыстон нӕ республикӕйы посты разамындмӕ, фӕлӕ сӕ рӕстмӕ дзуапп нӕма фехъуыстон. Газетти тиражӕй 2000 ӕма 100 экземпляри. Косгутӕ сӕрмагутӕ арӕх рарветунцӕ Мӕскумӕ ӕгас дуйней журналистити къамисмӕ. Кирови райони газеттӕн искӕнунцӕ устур аргъ. Газетбӕл косуй цуппар корреспонденти. Арӕх ӕрбарветунцӕ сӕ куститӕ хумӕтӕг адӕн дӕр. Уонӕбӕл дӕр бакосунцӕ литературон цӕстингасӕй ӕма ӕрцӕунцӕ мухурконд. Газет размӕ ма бӕрӕгбӕнттӕмӕ ӕма сувӕллӕнттӕн рауадзуй сӕрмагонд хузгин номертӕ дӕр. Зӕгъӕн ис ма иууылдӕр нӕ кусджытӕ, нӕ литературон кусджытӕ дыууӕ взагыл, иронау дӕр ӕмӕ уырыссагау дӕр. Уымӕн ӕмӕ нӕ район цӕры куыд ирӕтты, афтӕ уырыссӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ ӕрмӕст иронау куы кӕнӕм, уӕд уырыссаг адӕмыхӕттӕ чи сты, уыдон ын не мбарынц. Газет цӕуй ӕвдай анзи. Джубилати Тарзанбӕл ба цӕуй ӕвдӕсӕм артинсӕй. Кӕсунгъон куддӕр фӕццӕуидӕ, нурма еунӕг бон дӕр ӕнӕ газет кӕсгӕй нӕма рарвиста. Хуарз ин зонуй ӕ истори. Уӕхӕн рӕстӕгутӕ дӕр гъуди кӕнуй ӕма редакцийӕн бунат нӕ адтӕй ӕма хабӕрттӕ ластонцӕ Ӕрӕдонмӕ. Берӕ ӕнзти дӕргъи газет ка кӕсуй, етӕ ин ӕ къулумпиджийнӕдтӕ сӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг есунцӕ. Кӕд газеттӕ рафыстам, уӕд мах фӕнды, цӕмӕй афон информаци дӕр исӕм, афон кӕсӕм нӕ газет дӕр, микъри иу хатт, дыууӕ хатт дӕр бахӕссынц. Уый мӕм раст нӕ кӕсы. Афтӕмӕй ахӕм цӕстӕнгас куы уа газетмӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, кӕсгӕ дӕр ничиуал кӕндзӕн ӕмӕ ӕрхаудзӕнис кӕддӕр. Размӕ, ечи дзурд сӕ зӕрди даргӕй газетти косгутӕ цӕунцӕ идарддӕр ӕма сӕ зӕрдӕ дарунцӕ, почти кусти фудӕй сӕбӕл сӕ зӕрдӕ ке не сӕййевдзӕнцӕ сӕ кӕсгутӕ, уобӕл. Шалохти Лана Хетӕгкати Коста, Осетия, Ирыстон. Что ссылаются? Бакастӕм ацы ӕрмӕгмӕ дӕр ӕрдӕбон нӕ фыццаг уазӕгимӕ ныхас кодтам, кӕцыдӕр районты хъӕуты почтӕйы кусджытӕ дӕр фаг нӕ вӕййы. Ер ахӕм хъӕуи ӕмӕ дзы почтӕйы кусӕг иунӕг кӕй у, уый тыххӕй адӕм сӕ фӕндаг ракӕнынц постыл ӕмӕ сӕ газеттӕ райсынц. Ер ахӕм къуылымпыдзинӕдтӕ сымах районты ис? Кировы районы йӕ зонӕм, уым афойнадыл нӕ ласынц, фӕлӕ почтӕйы кусджыты аххосӕй бынаты, хъӕуты, цӕмӕй дзы кусджытӕ фаг ма уа, ахӕм хабӕрттӕ дзы ис цаутӕ. Хъусгӕ сӕ кодтам, ранӕй-рӕтты иуӕй-иу хъӕуты ахӕм къуылымпыдзинӕдтӕ уыдис рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, фӕлӕ та-иу хъуыддаг схорз и, стӕй та-иу уӕд иу афонты фӕцудыдта. Ӕмӕ афоныл кӕй нӕ исынц адӕм газет, уый стырдӕр къуылымпыдзинад. Ӕмӕ куыст къуылымпы цы кӕны, уый. Хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и. Адзуринаг ма уыдтӕн дӕр фарстатыл, фӕлӕ гӕнӕн и, мӕ бонтӕ мыстӕ нӕ бахордтой, ууыл дӕр ма ныхас кӕндзыстӕм, ногӕй раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Стыр бузныг зӕгъын абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Нӕ телевизорӕмкӕсджытӕн та ма цы зӕгъынмӕ хъавын? Дзырдӕн зӕгъӕм, Германийы раззагдӕр газеттӕй иуы сӕйраг редактор афтӕ ахӕм хатдзӕг скодта, зӕгъгӕ, классикон газеттӕн ис фидӕн. Фӕлӕ ӕппӕт фӕлхасгӕнджытӕн нӕ уыдзӕн. Кӕсджытӕ сты ахуыргонд адӕймӕгтӕ, йӕ къух хӕрзхъӕд продукци райсын кӕмӕн уа, уыдон уыдзысты. Уымӕ гӕсгӕ, зӕгъы, газет баззайдзӕн хуыздӕртӕн. Ӕмӕ уыцы хуыздӕрты хсӕн уӕнт нӕ районы газетӕ дӕр. Стыр бузныг Габонимӕ кӕй дыстут, уый тыххӕй. Хӕрзизӕр ма нӕ ног фембӕлдмӕ.